اراده امرو و نابه به بریندار کرن هفوکا یکیه جدستور علم لسر دیوار دادگاه بلند یا فرانکفورت هاتیه نویسی آماده کارین دادگاه کرنا تومت باره گینه نه تن مروف به اراده کرنه لهوانه کشتن کریه روی خود وشارتیه لناسنامه اوی دیاره ناوی طهایه و خلک فلوجه عراقیه چکداره که بره یه داعش تومت باره بکیماتی بکشتنا زاروکه که 5 سالی یا کرد ازدی و اشکنجدان و بازرگانی کرن بدای کاوه. Die Bundesanwaltschaft wirft dem Angeklagten Völkermord, Mord, Verbrechen gegen die Menschlichkeit und Kriegsverbrechen vor. Wir gehen davon aus, dass er diese Verbrechen als Mitglied der terroristischen Vereinigung Islamischer Staat begangen hat. Es handelt sich hier um die weltweit erste Anklage mit dem Ziel der Ahndung des Völkermords an den Jesiden, der mit dem zentral organisierten und systematischen Angriff des IS auf die Region Sinjar im Nordirak im August 2014 begann. یکمین رونشتنا دادگاه بو که بسکالای دست بگر طهای عراقی نه آخفتن پارێزەرên wî jî dibêjin carê planeke wan nîne ji bo ku ew bipeyve. Aktuell ist das nicht geplant, tatsächlich, worüber wir nachdenken werden, weil der Senat ja gesagt hat, dass sie die Angaben zur Person nicht als Teileinlassung ansehen, dass wir darüber sicherlich mal nachdenken werden, ob wir das machen wollen. Düzen yek ji wan navên diyarên Kurdên êzidiye li Almanya ku keysê jin û kiçên dîlên Daeş bi xwe kiriye erk û sizadana tawanbarê Daeş ew di wê baweriyê de dibîne tirsa li ser hawniştîmaniyên êzidî kêmtir dike. Für die jesidischen Frauen, die in IS-Gefangenschaft waren, ist das heute ein ganz wichtiger Tag. Denn über das Leid, was der Frau und der toten Tochter widerfahren ist, fühlen auch sie sich ein Stück weit darin bestätigt, dass das, was ihnen widerfahren ist, nicht vergessen wird. Und dass der Straflosigkeit, mit der die Jesiden leben seit der Verfolgung, dass dem ein Ende gesetzt wird. Es ist nicht der erste Völkermord und die Jesiden haben Angst, dass es auch nicht der letzte ist. Kêm Kurd berhevê evê rûniştina vekiriya dadgehê bûn. Lê Mehmet li piraniya pirsên girêdayî Kurdan li Almanya berheve û li gorî wî bandora vê proseya dadgehê pir e. Belê saetek dadgeh rûnişt roja yekemîn gelek mehîm û ji ber ku anklage şirift yani îdaname Staatsanwaltschaft girîng bû ji bo çi ev mehkeme tê kirin li wê derê hat tarîf kirin dawak jenosîdê Kurdên Yezidî û ji aliyê grûbek terorîst hatiye kirin ji bo wê mehna wê gelek girîng e. Bi kêmatî 22 rûniştinên dadgehê yên ku hatine ragihandin dihêne encamdan ta ku biryara dawiyê ya dadgehê aşkira bibe. Bey ku tahayê welatînameya Almanya yan jî îqamel vê derê hebe. Sistemê dadweriyê ya Almanya ji dunyayê ra êdî selmand li her ciyekî dokûmentên tawanên dijî miroviyetiyê bikevne destê wan ew dişopînin û wan kesan jî deyîn newelatê xwe jî û li vê derê dadgehiya wan dikin. Zinaşîn û Rûdaw, Almanya.